Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha khawm maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 December ni 11 tlawngkai ni li zing ahcun Rakhine ram Myauk U sizungpi ah ralhrang vanzam in pawnzang a bom pahnih a thlak ih sizung tomi 10 an thi, hriamtuarmi 20 lenglo an um. Kali khuapi ah daiziar ih duhphorhnak hlawhtling zetin an nei thei. Yangon ah tialh theiphur bokza a cang sual ih a kang. Nattalin ih ralhrang drone tla PDF in an sar. Ṭaungta ah ralhrang pawl in khua an ur ih tualsungmi 10 ralphaw dingah an kai. Natyikan ah ralhrang pawl calcau in ralrel dan thleng an tum. Homalin ah ralkap pakhat le Pyusawṭhi pali hriamhrei thawn mipi lamah an let aw. Falam peng dinhmun update. Silent strike lawmnak ah Gangaw ih ralhrang pawl drone in bom an thlak. Myanmar ram pum ah silent strike hmangin duhphorhnak an nei. KNU headquarters hmun thihhnawh drone paruk in ralhrang in bom an thlak. Ṭawngngu ih ralkap vanzam ṭum hmun bom in an kap. Nguiduen ah Pyusawṭhi pariat an kai. Rakhine ram ih phurh ding rit theih si tam maksak an kai. Myanmar ram hrilawknak hi a dik fel ih zapi in tel ding a si, tiah India in a rel. Duhphorhnak tuahtu Doctor Tiza San telin mi 10 thubuai an tuahsak. SSPC zualko boat. Falam kiangkap phau tluan thuhla update. Tamu ih thawngtla Chin pa sivai tuamhlawm ṭhat lo ruangah a thi ti le Chin Info theihkohnak ti pawl kan run than ding. Tuizing cu kan thuthang a tam deuh ruangah tawi famkim te run khaikhawm zuat zo ka zuam ding ih a cem tiang in ngaisak hram dingah ka lo sawm. Rakhine ram Myauk U sizungpi ah ralhrang vanzam in pawnzang a bom pahnih an thlak ih sizung tomi 10 an thi, hriamtuarmi 20 lenglo an um. December ni 10 ni mizan nazi 9 le minit 13 ah khan ralhrang ralkap pawl ih vanzam in Rakhine ram Myauk U peng ih sizungpi ah pawnzang a bom pahnih an thlak ih sizung to mina 10 thi in mi 20 lenglo in hriamhma an ngah tlunah mi 60 hrawng cu sizung sungah an hran tang ih run suak dingin an tawlrel rero lai tiah thei a si. Ralkap Council hin China ramri tluan ih hriamkai hrekkhat pawl China ih norpitnak thawn kahcolh lungkim tlangnak a neihpit thei hnu in AA hi nasa takin bulhlim rori in a nuai ih tukhal hi Kyaukphyu peng telin Rakhine ram pumpi le an kiangsang hmun pawl ah AA le an alliance pawl le ralhrang ralkap pawl nasa ten an nuai aw rero tiah thei a si. Kali khuapi ah daiziar ih duhphorhnak hlawhtling zetin an tuah thei. Ralhrang ralkap pawl ih nasa tak ih an hrekkhawngnak Kali khuapi sungah mizan sun December ni 10 ni ah khan daiziar ih duhphorhnak hlawhtling zetin an nei thei tiah thei a si. Kali Myo Luthu Ṭaihpuai Usawng Committee cun tuvek ih ram pum huap silent strike ah Kali khuapi sung ih mipi pawl lungrual te an rak tel theinak parah upatnak an pek thu an tarlang. Mipi ralkap pawl ih an control ciami hmunram hman hrilawknak tuah thei beisei in ralhrang ralkap pawl hin nasa zet ih an nor lai ah anmai an kut sung ih an control theimi hmunram ahcun ralthuam hmangin hranhram in mipi vote an thlakter ding ti cu a fiang. Curuangah ralhrang pawl ih an controlnak hmunram ih um mipi pawl cun tuiṭum ralkap council pawl ih hrilawknak deu dodalnak zawn ah maisa himnak ret thupi hramhram dingin Kali Myo Luthu Ṭaihpuai Usawng Committee cun mipi pawl sawm in ngennak an nei. Yangon khualipi ah tialh theiphur bokza cang sual in a kang. December ni 10 zan mizan nazi 10 hrawng ah khan Yangon khualipi Mingaladung peng saklam Ṭhohcian veng Phayali lamzin pial Widu motor zuarnak showroom hmai ah tialh theiphur bokza mawṭawpi cu ngal vengveng in a kang hluahhlo. A rung awn bumbo cu a rap um nasa, inn pawl hman an hnin thluh thei sisi, tiah kangmei suahnak hmun ih um veng sungmi pakhat cun a rel. Mingaladung, Insein, Hmawbi le Pale ih kangphalbu pawl an ra thleng lohli ih veng sung mipi pawl thawi ṭangrual in zan nazi 11 hrawngah kangmei cu an phalh ziam thei. A kiangkap ih inn pawl a kah ding kan phang zet, tiah a hmun ih umtu pakhat cun a rel. Kangmei an phalh lai ahhin bokza mawṭawpi mawngtu hi an hmu nawn lo ih tuahmawh aw le hriamhmang ah cu zohman an um lo, tiah a hmun ih kangmei phalhnak ih teltu tualsungmi pakhat cun a rel. Nattalin ih ralhrang drone tla PDF pawl in an sar. Bagu ramṭhen Nattalin peng Tayatpin Kanyu khua bom thlaktu ralhrang ralkap pawl ih drone pakhat cu a tla ih hmunram thianfaitu Bagu Yuma PDF Strategy 22 ih mipi ralkap pawl in cui drone cu an sar tiah thei a si. December ni 8 ni ah khan Nattalin peng Cuhpin ta khua ih bukhuar ralhrang pawl in Tayatpin Kanyu khua cu drone hmangin bom an thlak. Ṭumkhatnak cu hlawhtling zetin an thlak thei nain a ṭumhnihnak an thlak zongah an drone a tla. Mipi tuahmawhmi cu an nei lo, tiah Pagu Yuma PDF Strategy 22 ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. October ni 19 ni khalah khan Letparan peng Tayat Chawng khua bom thlaktu ralhrang ralkap pawl ih drone pakhat a rak tla dah zo ih Tayauri Galung ṭatphuai ih mipi ralkap pawl in an rak sar. Ṭaungta ah ralhrang pawl in khua an ur ih tualsungmi 10 ralphaw dingah an kai. Mizan sun December ni 10 ni ah khan Mandalay ramṭhen Ṭaungta peng ih hmunram nawrtu ralhrang ralkap pawl in Natsaung khua ih mipi inn an ur hnuah ralphaw ding hrangah tualsung mipi 10 an kai ih Minyin khua khalah inn thawng cazin nasa zetin an cek tiah thei a si. November ni 19 ni si khan Ṭaungta ihsi Minchian fehnak zin tluan ih Kanmahci khua, Saktase Kung khua, Ngiaungtu khua, Pekhin Caw, Chungci, Inte khua ti pawl ih mipi inn 200 kiangkap ralhrang ralkap pawl in an rak ur ziam thluh. Ṭaungta kawrhlum phiarnak cetzung ih bukhuar ralhrang ralkap 75 rual cu mizan sun ah khan vunnel phurhnak mawtawpi pahnih, light truck mawtaw pakhat le private mawtaw pakhat in Ṭaungta ihsi thlanglam tluan China gas pipeline thlun in rallam an sial ih Naku khua an luhhnawh tiah thei a si. Rakhine ram Natyikan ah ralhrang pawl calcau in ralrel dan thleng an tum. Rakhine ram ih ralhrang ralkap pawl ih hmunpi Division 99nak le Sakakha 17nak AA an laksak hnu in ralhrang ralkap pawl cun Natbyuha Strategy Hill ah ṭan an khawh ih AA le an ṭanpi mipi ralkap pawl in an vun zip bet vivo ruangah tu hi ralhrang ralkap pawl cu calcau in pol lo lo an pol rero tiah thei a si. Mizan sun ah khan Paran peng sungih pukpi hmunpi 905nak ralrel hoha zung lamah ralbawi tumpipi telin ralhrang ralkap mawtaw phur 27 rori an kuat tiah thei a si. Natyikan Strategy Hill khal an sungral cuahco ding ih an theih ruangah ralkap council hin an ralrel dan thleng an tum a si hmel tiah ralram thuthang hram pakhat cun a rel. AA le an alliance pawl hin Natyikan Strategy Hill hi February thla ihsi khan an rak nor thok ih ralhrang camp pakhat hnu pakhat an laksak vivo ruangah Division 99nak ih Division Commander Colonel Tin Mawng Caw cu May thla ah khan an kai ih a aiawh ah Chinram Halkha khuapi to Byuhahmu Colonel Su Wain Htun an run ret. Division 99nak kut hnuai ih Strategy number 992nak ih a langte ih Byuhahmu an retmi Lieutenant Colonel Caw Caw Tet le a kut hnuai ih ralbawi le ralkap 17 cu February thla khan AA pawl in an rak kai. Ralhrang pawl cuti an duai vivo ruangah August thla ne ihsi khan Shan ram Sakakha 17nak kut hnuai ih Light Infantry Battalion 574, 569, 575, 577, 520, cun Infantry Battalion 295nak an zate kom in battalion paruk rori ralkap hlun pawl le ralkap laktharmi pawl cu a rual a rual in an hun kuat. Cuih an hun kuatmi pawl khal AA le an alliance pawl in nasa zetin an rak nuai ih, lusam mang lo ih tlansia na, thantar var thlir ih surrender aw na, ralhmai ih an kah thatmi na an si ih an zulzun deuh thluh. Natyikan Strategy Hill tlangzim ih leilung hlum pian hmang ih an tuahmi fiberglass Red Dome radar khawl khal ralhrang ralkap pawl in a siat phang in an thlong ih, a kiang ih innpi cu bunker ah an hmang. Natyikan do awknak ah hin ralhrang ralkap pawl hin hmainor duhnak thinlung khal an nei nawn lo. An tlunlam in le an ṭulsammi thilri le ei in an duh vekin an run thlak thei si lo, dungsip le tlansiatnak ding lawnglawng an ruat. AA pawl in le ralṭha zet ih an run nor ruangah an ralhruang zaten an ṭekṭai thluh a si, tiah AA pawl ih an kaihmi Lieutenant Colonel Caw Caw Tet cun a rel. Ralkap Council hin an beidong calcau ah Rakhine huatnak ci tuh tahratin Muslim mino pawl meithal an hman ih AA do dingin ralhmai ah an kuat rero. ARSA le Muslim ralhrang pawlkom pawl khal tukforh in pol lo lo an pol rero thlang. AA pawl hin tufang hi anmah Rakhine ram Kyaukphyu peng lawng si loin Pagu ramṭhen sung le Irrawaddy ramṭhen sung khalah ralhmai dang ong betin ralhrang ralkap pawl nasa takin an do rero a si. Humalin ah ralkap pakhat le Pyusawṭhi pali hriamhrei thawn mipi lamah an let aw. Sagaing ramṭhen Humalin peng ih Infantry Battalion 222nak ih ralkap thar pakhat le Pyusawṭhi pali cu meithal zunli le ralthuam dang pawl run kengin Mawlaik Revolution mipi ralkap pawl kut ah an pe aw tiah thei a si. Cuih ralkap thar pakhat le Pyusawṭhi pali cu December ni 7 ni ah khan mi pakhat ah sumfai ting 50 ciar sunloihnak an rak hlan, tiah Mawlaik Revolution ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Pehtlaih awk cianak cu kan nei lo nain anmai lungpuak suak tein hriamhrei thawn an ra tlan. Pyusawṭhi pali hi Mawlaik khuapi mi an si ih, ralkap thar pa hi cu Magui ramṭhen Minbu District Sakuh peng mi a si, tiah Mawlaih Revolution ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Falam peng dinhmun update. Falam peng sung hun nortu ralhrang ralkap pawl cu Bualkhaw khua ihsin an suak fel zo. Asinain khuasung mipi pawl cun boruak an thling thla rero lai ih khuasung an lut ngam hrih lo. Ralhrang pawl in ralphaw ding ih an kaihmi pawl khal himdam tein an ra tlung thei sal zo, tiah thei a si. Silent Strike lawmnak ah Gangaw ih ralhrang pawl drone in bom an thlak. Myanmar ram pumhuap ih Silent Strike hlawhtling zet ih kan hman thei lawmnak ah tiin mizan nazi 6 ah khan Gangaw khuapi ih palik sakhan cu mipi ralkap pawl in drone in bom an va thlak. Palik hriam ngah pawl cu Gangaw sizungpi ah mawṭaw in an phurh cih, tiah Gangaw khuasung ih laihlum pakhat cun a rel. Cuti bom thlak an tuar ruangah ralhrang ralkap pawl cun Mitta tiva ralkhat ih Saindu le Zahaw khualam hoi in pukpi voi sarih sursumka in an kap ciamco. Tuihsi ka than dingmi thuthang pawl hi mizan ih ka record mi an si, Wi-Fi cak lo ruang ih ka upload thei lo ruangah tui ka thuthang lakah ka run fin ding. Curuangah tuihsun ah ka timi pawl hi mizan ih thil thleng a si ti in rak theihthiamsak hram dingah ka run lo dil duh. Myanmar ram pum ah Silent Strike hmangin duhphorhnak an tuah. Tuihni December ni 10 ni hi leitlun pumhuap milai covo ni a si ih, Min Aung Hlaing le a ho pawl ralkap council le an kut hnuai ralhrang pawl in Myanmar ram mipi ih kan covo in laksak men hman duh tawk loin kan nunnak, kan inn le kan lo tiang in siatsuahsak. Ralkap council le an kut hnuai ralhrang pawl duh lonak langter in Myanmar ram pumhuap ih khuatin hmun tin ah Silent Strike hmangin duhphorhnak an rak nei cio. Tu hi Amarapura ih Silent Strike an langter dan a si. Cun Ayadaw khuapi, Nahmahkhah umnak hmunpi Monywa khuapi, Depayin khuapi, Mogok, Saw, Yangon, Mandalay, hihi cu Phakan khuapi a si. Tuihsun December ni 10 zinglam nazi 10 ihsin simlam nazi 3 tiang thawmvang nei lo te um in Myanmar ram pumhuap ih mipi in duhphorhnak kan langter hi ralkap council kan duh lo zia le dothlengnak ih thinlung kan pek zia, tha kan pek dan bulpak cio in kan langternak a si ih a ropi lawlaw a si. KNU headquarters hmun thihhnawh drone paruk in ralhrang in bom an thlak. Karen ram KNU Brigade 7 hmunram ih KNU headquarters hmun cu ralhrang ralkap pawl in thihhnawh drone paruk in bom an thlak, tiah KNU thuthang hram hnen ihsin thei a si. Tuizing December ni 10 zinglam nazi 2 le khua ihsi khan KNU headquarters hmunpi cu ralhrang ralkap pawl in thihhnawh drone in bom an thlak peh rero ih tui thuthang kan timtuah tiang ahcun thihlo le tuahmawhmi an um hrih lo, tiah KNU thuthang hram cun a rel. Zinglam 2 le khua hrawng ihsi khan kamikaze thihhnawh drone in bom an ra thlak. An drone pawl hi mei eng an nei lo ih thim lakah niam tein an ra zam. An drone pahnihnak cu puak ngah loin a hrulh hram. Cutin an run thlak peh vivo ih drone panganak paruknak tiang an run thlak. Thihlo le tuahmawhmi cu kan um hrih lo, tiah a rel. Tuikum June ni 11 zan, zanṭim hrawng khalah khan KNU headquarters hmunpi hi ralhrang ralkap pawl in thihhnawh drone pasarih in bom an rak thlak ih cuih an drone pasarih sungin panga an puak nain thihlo le tuahmawhmi cu an um lo. Tuikum kum tir January ni 31 ni khalah khan KNU headquarters hmunpi thotho hi thihhnawh drone pahnih in bom an rak thlak ih civil mi pahnih in hriam an rak ngah. Cun nikum 2024 October ni 22 zinglam nazi 10 hrawng khalah khan KNU headquarters hmunpi hi ralhrang ralkap pawl in kamikaze thihhnawh drone pali in bom an rak thlak dah. Ralkap council hin KNU headquarters hmunpi hi an ngai poimawh zet ti a lang ih tuiṭum hin thihhnawh drone ih thungaithlak ih an ṭhuat a ṭum linak a si thlang. Taungu ih ralkap vanzam hmunpi bom in an kap. Bagu ramṭhen Taungu khuapi Kitumati ralkap vanzam ṭum hmun ih tialh thei an khawlnak pawl bat in Brave Warriors for Myanmar, BWM in kut tuah 107 MM bom in an kap tiah thei a si. Mizan December ni 9 zan nazi 9 le minit 55 hrawng ihsin an kap thok ih Brave Warriors for Myanmar ih mipi ralkap pawl in 107 MM kut tuah bom paruk in an kap. An bahnak Kitumati vanzam ṭum hmun sungah hlawhtling zetin bom paruk cu an vung puak ih vanzam ṭum hmun sungin nazi khuai sung hrawng cu puak awn a pehpeh in an vun thei bet. Ziangzat tiang an siatsuah ngah in mithi le tuahmawhmi an um maw ti cu an thei fel hrih lo. Yidazi kiangkap ih khuate pawl ah lut in ralhrang pawl in hmun tin ihsin a thuah a thip in an kil. Cucingin tuvek ih operation kan tuah hi thil ol lo zet cu a si. Tuiṭum ih kan hmuitin bik cu vanzam ih an thunmi datsi an khawlnak hmunpi kah ngah ding hi a si. Ralhrang tlunvan ralkap pawl kan nuai theinak dingah kaa kip in zuam khawm uhsi tihi kan sawm aw duh, tiah Brave Warriors for Myanmar ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Tuiṭum vanzam ṭumhmun an va kahnak operation ah hin Brave Warriors for Myanmar in an hohai ih Mountain Knight Civilian Defence Force, MKCDF, Anti-Coup People Liberation Force, ACPLF, Tangtau Hmiakpaing Dita Fighter Sakhe a phuai le KNLA Brigade 2 Battalion 5 pawl an ṭangkhawm. Tuiṭum an va nuainak hi Mission 47 tiah hmin an pe. Nguiduen ah Pyusawṭhi pariat an kai. Sagaing ramṭhen Ayadaw peng sungih ralhrang ralkap pawl ih kut hnuai ṭuan Pyusawṭhi mi pariat an kaihnak video file cu Monywa District PDF Battalion 21nak Ṭatkhuai Hnit pawl in a video file thawn tuini ah an run tarlang. Monywa District PDF Battalion 21 Ṭatkhuai Hnit ih mipi ralkap pawl in December ni 9 mizan zing zinglam ah khan Nguiduen khua ihsi peng 2 hla Ngiaungduli khua ah ration phur ih ra feh Pyusawṭhi mi 12 cu an rak hual ih 12 sungin pariat an kai tiah an rel. Tui an kaihmi pawl hi Nguiduen khua ih Pyusawṭhi hotupa Caw Sui ih kut hnuai pawl an si ih mipi ralkap pawl in rei zet an pherh car ruangah um thei nawn lo ih an ration rala tu vekin an rak bawh ih an rak kaihmi a si. Pyusawṭhi 12 sungih pali tlansuak pawl hin an hriamhrei pawl an ken ruangah meithal le hriamhrei cu zianghman an long ngah lo. Monywa District PDF Battalion 21 Ṭaihne Ku ih MRTF le an alliance pawl ṭangrual ih an rak kaihmi a si. Ralkap in thuneihnak an lak pek ihsin Nguiduen khua hi cu Pyusawṭhi khua an si hrimhrim ih Nguiduen khua sungah hin Pyusawṭhi mi 50 ihsin 100 karlak hrawng an um. Dothlengtu mipi ralkap pawl in an khua kulh betin an pherh car ruangah ei le in an tlasam cuahco thlang a si, tiin Ayadaw ih thuthang hram pakhat cun a rel. Ayadaw peng sungah hin Nguiduen khua lawng si loin Sabaduen khua, Taleba khua ti pawl khal Pyusawṭhi khua an si ve. Rakhine ram ih phurh ding rit theih si tam maksak an kai. Rakhine ram Ṭawngkoh khuapi lam ih phurh dingmi Kawlram paisa in million 12,000 man rori rit theih si tam maksak cu Mandalay ramṭhen Pin U Luain khuapi ah an kai tiin ralkap council pawl cun tuisun ah thu an run suah. Tui an kaihmi rit theih si hi lungthawh si methamphetamine an timi pawl an si ih Myanmar ciat in billion 12, million zawng cun million 12,000 man rori an si ih a si hlum zawng cun ting 80 le ting 5 an kim tiah an rel. An kaih thawk ni cu November ni 29 zing ah khan si ih zinglam nazi 8 hrawngah Pin U Luai peng Ṭhungbu khua kiangah Wilin Ṭhun timi paimawnmi Alphard mawtaw sungih an kaihmi a si. Hi mawtaw sungah hin Awngtu Phiu le Fetti ti an kawh ṭheumi Pih Phiu Hein khal an to tel ih an kai cih. Hi Aung Lin Ṭhun ih mawnmi Alphard mawtaw sungah hin lungthawh si hlum ting 23 le point 9 ting 24 zikte an kai. Zingzoi in an hawl peh vivo ih cuih zing thotho ah Pin U Luain peng Chimit Pin khua kiang ih hrambuk lakah saidip ih rak funmi lungthawh si si hlum ting 60 le ting 2 rori an kai bet ih cutin a zaten si hlum ting 80 le ting 5 le point 9 an kai tinak a si. An kaihmi rit theih si zate kom hin a man cu Myanmar ciat in billion 12 le point 885 tluk a si. Hi si hlum pawl hi Shan ram ihsi run phurh luhmi an si. Rakhine ram Ṭawngkoh khuapi phurh ding an si, tiah an rel. An kaihmi pawl thu an suhnak ihsin an hawl peh vivo ih December ni 1 zan nazi 10 hrawngah khan Bagu ramṭhen Pantaung peng Uhshitpin khuapi Yarana Pung veng ih Caw Mu Ṭhun timi pa khal a inn rori ah an va kai. Hi Caw Mu Ṭhun ih ṭuanpimi pathum cu kaih ngah loin an tlansuak man, tiah an rel. Hi rit theih si ruangih an kaihmi pawl hi rit theih si le thinlung thlengter theimi sivai lam dan hmangin thubuai an tuahsak ih a pehparmi midang pawl khal kaih ngah tumin hma an la rero lai a si, tiah ralkap council pawl cun thuthang ca an tarlang. Myanmar ram hrilawknak hi a dik fel ih zapi in tel ding a si, tiah India in a rel. Tuithla nelam ihsi an tuah thawk dingmi ralkap council ih rampi hrilawknak cu a dik fel ih zate ih tel vialvo ding a si, tiah India ram Foreign Affairs tlangbawi zung ih an spokesperson Randhir Jaiswal cun tuizarhpi ni ah khan a ṭongsuak a si. India rampi cun Myanmar ram ih democracy an hoiher awknak hi kan pompit a si. Tuiṭum hrilawknak hi mizapi ih lungkim te ih an pom tlangmi le an zum ngammi remdaihnak hringsuaktu a si theinak dingah ramkhel thu thawi a pehparmi pawlkom zate ih an tel vialvo ding hi a thupi zet tiah kan hmu. Tuiṭum Myanmar ram hrilawknak ding hi a zalen in a dik fel a si. Curuangah rammi zate ih nan tel a ṭul. Myanmar ram sungih remdaihnak a um theinak dingah Hmaton ih relkhawmnak hi tha kan pe ih, Myanmar rampi keel a awh sal theinak ding hmuitinmi zuamnak pohpoh cu India rampi cun somdawl in tha kan pe vivo ding a si, tiah a rel. Myanmar ram mipi le dothlengtu pawlkom pawl lawng si loin European Union, EU, New Zealand, UNO, leitlun ram tam huap acozah pawl, ram tam huap milai covo hrangih cangvaitu pawlkom pawl in tuiṭum ih Myanmar ralkap council ih a tuah tummi hrilawknak hi an cangvaih dan thawi an hliakhlai rero hnuah zumtlak a si lo tiin an dokal ih, a hlan ih Myanmar ralkap council rak dinpi zettu ASEAN rori hman in hrilawknak hnakin an ramsung buainak tireh ding hi a ret thupi hmaisat a ṭul a si, tiah an forhfial. Mandalay khuapi sungih duhphorhnak tuahtu Doctor Tiza San telin mi 10 thubuai an tuahsak. Ralkap council pawl in Doctor Tiza San kai theitu cu sumfai ting 300 le promotion pek an tiam. Myanmar ram pumhuap in awn lo au lo ih duhphorhnak tuah ding ih phuahlautu Doctor Tiza San, Ko Nan Lin, Ko Khan Wai Phyu, Ko Thet Myat Aung, Mah Mi Chi, Mah Shun Shun ti pawl telin duhphorhnak ih hohatu mi 10 cu ralkap council in rampi hrilawknak ding an hnaihnok tiin tuisun December ni 10 ni ah thubuai an tuahsak thu ralkap thuthang ca ah an run tarlang. Tuithla December ni 3 zinglam 6 le minit 15 ah khan Mandalay ih Chan I Tazan peng ah Doctor Tiza San, Ko Nan Lin, Ko Khan Wai Phyu, Ko Thet Myat Aung, Mah Chi Chi ti an kawhmi Me Chi, Shun Shun ti an kawhmi Mah Shun le mipa dang pali an zate kom in mi 10 cun ralkap council ih tuiṭum an tuah tummi hrilawknak deu dokal in duhphorhnak an rak tuah. Cuih duhphorhnak ih a hohatu mi 10 pawl cu December ni 3 a ni lala ah Chan I Tazan peng vengṭhen paruknak ih palik sakhan ah rampi hrilawknak hnaihnok sualmawh dan Article number 23 B nak in thubuai an tuahsak cih. Article number 23 B nak timi cu hrilawknak pelhsolhter ding ih mibur umkhawmnak sualmawh dan a si ih a mal bik kum 5 ihsin kum 10 tiang thawngtlak theinak dan a si. Cuti thubuai an tuahsak hleiah ralkap council pawl hin an kuthnuai ralkap pawl, palik, Pyusawṭhi le Pyituhsit pawl hnenah Doctor Tiza San kai theitu cu mi pakhat ah sumfai ting 300 kan lo pe ding ih cuih hleiah nan ṭuannak pawlkom ih nan reng kan lo ṭhansak ding a si, tiin thu an tiam. Culawng duhtawk loin Mandalay le Amarapura ih mipi pawl khal Doctor Tiza San kan kaih theinak ding ih thu in petu cu sumfai ting 200 a tawn in kan lo hlan cih ding a si, tiah mipi pawl hnenah pawl sawmnak an nei. Tui caan ahcun December ni 9 ni SSPC zualko board kan run than ding. Sagaing ramṭhen Buhṭalin pengah ralhrang ralkap thi an tam. Mandalay ramṭhen Ṭaungta pengah 17, Magui ramṭhen Tayat pengah 10, Magui ramṭhen Kanmah pengah paruk, an zate kom in theihfelmi vial ah 33 an si. Falam kiangkap Phau tluan ih ralhrang ralkap pawl cangvaih dan thuhla update. Phau tluan sung ih Mangkheng khua mizan sun ih ralhrang ralkap pawl ih bom voi riat an thlaknak ah khan siatsuahmi zohman um lo tein tualsung mipi an him ṭheh tiah thei a si. Ralhrang ralkap pawl khan an target an ṭhelh deuh ah an ruat ih Mangkheng khuasung ih laihlum pawl, an tlawng inn le an biakinn pawl khal an him. Khati ralhrang pawl ih bom an thlak laifang ah khan Mangkheng khua ih mipi ziangmawzat cu khuasung ah an rak um lai a si. Cuting ih zohman tuahmawhmi um lo te ih an him thei hi Pathian kilven humhimnak rori a si, tiah tualsungmi pawl in an rel. Mangkheng khua lawng si loin Tiphir, Laizo, Lenhai khua pawl khal ralhrang pawl in bom an thlak ih tu hi Falam kiangkap ih mipi pawl cu mai inn hlum hman hlum ngam loin a sukso ah an sahimnak ding hrang khuadai lakah ral an tlan rero. Dothlengtu Chin ralkap mipi ṭangrual pawl khal in nunnak thap rori tu tiang an rak khamnak zarah ralhrang pawl hin an duh vek cun hmai an run nor thei ce lo. Kan paralṭha nuralṭha pawl hrang siseh, mipi raltlan pawl hrang siseh, thlacamnak le peknak thawn ṭan la cio uh si. Tamu ih thawngtla Chin pa sivai tuamhlawm ṭhat lo ruangah a thi. Sagaing ramṭhen Tamu khuapi thawnginn ih thawngtla Chin pa pakhat cu sivai tuamhlawmnak ṭhiṭha a don lo ruangah a thi a si, tiah tualsung thuthang hram pakhat in a rel. Sualmawh dan Article 505 A nak hmangin 2023 kum ih an rak kaihmi Sawbua veng ih um kum 27 mi Tang Gin Pu cu thawnginn sungih tuamhlawmnak a don ṭhiṭhat lo ruangah December ni 3 ni ah khan a thi. A suah ni a nai zet thlang nain a sung a dok ih si ṭhiṭha an pe lo. A sung dok men ruang rori ahcun a cau ih a thi a si bik. An kaih lai si khan an hremna nawn ih a hriam hman ah khal cu a tel ve ding. A besiat tuk hnuah an tuamhlawm nain an khelh nawn lo ih a thi, tiah Tang Ginpu thawi naivaimi mi pakhat cun a rel. Ku Ginpu hi ralhrang ralkap pawl in 2023 kum ah khan dothlengtu mipi ralkap pawl thawn pehtlaih awknak nan nei a si tiin sualmawh dan 505nak A hmangin thubuai an rak tuahsak ih kum 3 sung thawngtla dingin a thu an rak relsak. Thawnginn sung ih sivai tuamhlawmnak ṭhiṭha a don lo ruang ih thi Ku Ginpu hi tuikum December ni 24 ni hi a suah ding ni a si thlang. A fate kum 5 mi le a nupi tanta in ram le miphun riannak ruangah thawnginn sungah tu vekin a nunnak a caan a si. Ralkap in rampi thuneihnak an lak hnu sualmawh dantatnak Article 505 A nak ih thubuai an tuahsakmi ramkhel thawngtlami 8000 luan cu November ni 27 ni si khan an run suah nain a suah ni a nai zet thlangmi Ku Ginpu cu culakah a tel ve lo. Tamu thawnginn ah hin kan dungthla khalah nunau pakhat cu sivai lam tuamhlawm ṭhatnak a don lo ruangah a rak thi dah zo. Tuizan Chin Info theihkauhnak hrangah cun milai thluak umtu zia mal lai kan zoh tlang ding. Pitling pakhat ih thluak hi a tlangpi thu in a rihlam pawn 3 hrawng a si. Kan taksa pumpi ah hin kan thluak hi a thau bik ih zatek ih 60 hrawng cu thau hlir in a khat. A dang pawl cu tidai, protein le thil dangdang an si. Cun kan thluak hin hna ṭha te a ṭuan theinak dingah tidai hi a ṭulsam zet ih kan thluak bu sung ih zatek 75 hrawng cu tidai in an luah a si. Thlatang ah kevut nei pawl tla cu zan ih zun thawh paih lo ruang men ah tidai in hi kan paih lo zet ih a poi ngaingai. Electronic thil pawl vek thotho khin Pathian in kan thluak hi neuron pawl in a tuah ih mi pakhat thluak sungah hin cuvek neuron billion 86 an um. Billion 1 cu million 1000 aw, million 1 cu ting 10 kan ti ṭheu kha. Kan biakinn sung ih sound system le electric hri hnok deuh hman hi buaithlak kan ti ṭheu ih kan thluak hri pawl ih hnok ding hnok ding dan zia hi kan thluak sung ih thihri pawl hmuahhmuah khi pehkhawm sehla pengting 1 tluk an sau a si. Dimdoih lo takin bawhlung vek kan sitpi bup bo, thong aw le sual aw pawl tla khi cu siat ding phan um nasa ti uh law. Electronic thilri pawl bang khin kan thluak hin nimthlatha timi electricity a ṭul a si. Minung pakhat thluak ṭha te hna a ṭuan theinak ding hrangah nimthlatha watt 10 ihsin watt 20 karlak hrawng a ṭul tiah an rel ṭheu. LED electric bulb pakhat vannak tluk hrawng a si cu. Curuangah hokhaw glucose dat telmi thil hi kan in ih kan ei, kan thun awk a ṭul ṭheu. Kan thluak battery a vung dawng ruahro cun khuaruahnak khal an buai cupco. Thazawng le luzing umdan dik loin kan um ṭheu khi. Kan thluak thihri a hnok zia cu kan rel zo ih, cuih thihri pawl lak ih signal an tlan cak zia hi nazi pakhat ah peng 350 tluk ih cak in vuk, vuk, vuk tiah thu an kuat aw. Phone memory card pawl bang khin kan thluak hin memory a nei ve ih, leitlun company pawl ih tuahmi si lo, vanlam tuahmi Pathian kutsuak kan si ruangah a memory hin tiamcin a nei lo ti a si. Rikhiah a um lo ih kan thun tam le a lut tam a si mai. Thun mal deuh pawl cu a lut mal kei, kan hmuk hmak deuh kei cu. Thun tam deuh pawl cu pinkhungzi pawl in mi lak tlang tak saya tam mai lai an ti. Zohman in cuih kan thluak sung ih information kan thun ding hi in dawnkham lo, kan zetnak lawng in in dawnkham ṭheu. A memory a full pang kei, a heng pang ding ti cu phang duah hlah. Albert Einstein ti vek scientist ropi pawl kha heng ding sisehla cu an thluak hi a puak in puak zo ding. Kan zum le zum lo cu ka thei lo nain mithiam pawl ih rel dan ah kan thluak hin rim ci phunphun trillion 1 a rak ṭhia ha thei ti a si. Million 1000 kha billion 1, billion 1000 kha trillion 1 aw. Billion 1000 tluk rim ci dangdang kha a hranhran tein a hminsin thei tinak si cu. Thluak lam zingzoitu psychology mithiam pawl ih rel ka theih dahmi cu milai hrimhrim hin mithmuhnak, hnatheihnak le kan kut ih kan va tongtham theinak hnakin rimtheihnak hin zun a neina bik ih kan cingkeng rei thei bik an rak ti. Mirang ṭong cun REM sleep an ti ṭheu. Kan ihthat caan ah hin kan mitfa cang derdo le cang derdo lo tiin phun hnih in an ṭhen ih a cang derdo caan rapid eye movement sleep an ti. Khavek caan kha kan mang man caan a si. Cuti kan ihthat thawt lai caan, mang kan man hluahhlo caan ah kan mang ih kan thil ton tehmi pawl vek ih kan taksa cang luai lo lo dingin kan thluak hin kan taksa peng dangdang ih kan tit hrawl pawl le kan tha pawl kha zenglawk dingin thu a rak pe a si. Cuvek ih thu a pek ṭhat theinak a wire hri rak ciangkuang lo deuh pawl kha si ding. Thawh aat hmang pawl le ṭong aa ṭheu pawl khi. A tlangpi thu in milai pakhat kum 2 kan ti ah hin kan thluak hi zatek ih 80 a ṭhang zo ih kum 25 kan ti hrawngah kan thluak ṭhan a tawp tlangpi ti a si. Tuizing kan thuthang cu hi hmuah in kan duhtawk hrih mai ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang thar hlamdang thawn tonawk kan zuam ning hokhaw. Chin Info duhsak ih a rak ngaitu nu le pa, u le nau pawl nan zatein ni hman nuam sun ṭha cio uh law.